Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 26 Avril. Nou demare avek bann gran tit. Prezidan Wavel Ramkalawan in anons sanzman dan plizyer minister, sa in fer pandan en ladres ki fek terminen. Okour sa dernyen 20 an, anviron 15,000 endividi e biznes in anrezistre zot patant, drwa doter ou lezot propriyete entelektyel isi Sesel, e alokazyon Lazournen Mondyal Propriyete Entelektyel, plis dimoun i ganny ankouraze pour al anrezistre zot kreasyon. Anbasader Zaponnen in vizit sant pour bann dimoun ki annan problenm tande pour vwar progre travay renovasyon lo sa proze ki zot in ede avek finansman. Air Seychelles pe al konmans en seri vol frete La Roumani e sa pou konmanse sa Vandredi. Alokazyon Lazournen Mondyal Propriyete Entelektyel ozordi, Biro Rezistrar Zeneral e Departman Komers ki responsab pour propriyete entelektyel dan pei, pe ankouraz plis dimoun, enkli bann zenn, pour anrezistre zot bann lide. Biro Rezistrar Zeneral in dir ki pandan sa dernyen 20 an, 15,000 endividi e biznes in anrezistre zot patant, drwa doter ou lezot propriyete entelektyel. Okour sa semenn, sa de lenstitisyon pe organiz en seri aktivite, enkli bann seminar online, enn parmi avek Lanbasad Ameriken pour sansibiliz piblik plis lo lenportans propriyete entelektyel. Sa lazournen pe komemore anba tenm IP and SMEs, Taking Ideas to the Market. Limonad Sepal Ginger Ale ki'n resevwar en award lor enternasyonal pour son kalite resaman, i anrezistre anba trademark Sepal, ki pour lakonpannyen Seychelles Breweries. Sa i fer ki zis sa lakonpannyen ki annan propriyete entelektyel pour sa prodwi e ki annan drwa fer li. Parey leka pour tou lezot limonad Sepal. Apard bann mark, propriyete entelektyel i osi egziste an form copyright oubyen drwa doter pour diferan form literatir, lar e lanmizik, e osi dan form bann patant pour protez bann lenvansyon orizinal, parmi lezot kategori ankor. Okour sa dernyen 3 an, se Departman Komers dan Minister Finans e Biro Rezistrar Zeneral ki'n ganny responsabilite pour anrezistre e zer bann propriyete entelektyel. E ozordi, Sesel i zwenn avek larestan lemonn pour komemor Lazournen Mondyal sa propriyete anba tenm IP and SMEs, Taking Ideas to the Market. Nou war sa tenm i relevan pour sa lannen, espesyalman avek sitiasyon COVID, kot nou war en ta dimoun in bezwen vin avek bann nouvo lide, ki mannyer pour fer sir ki zot bann marse, zot bann goods ki zot fer, ek zot bann servis i ganny mete avek zot bann kliyan. Nou konnen nou pa ti kapab tro bouze, so nou ti war en ta dimoun pe fer bann servis online, delivery, bann nouvo fason fer keksoz. E avek bann nouvo fason fer keksoz, ou bezwen fer sir ki si en nouvo lide ki pa'n deza ganny fer, sa i ganny proteze anba lalwa. E Biro pour Propriyete Entelektyel ki tonm anba Registrar General's Office, li sa landrwa kot tou bann enplimantasyon i ganny fer, savedir kot tou bann lanrezistreman i ganny fer, e kot nou lofis nou fer policy, selman nou travay ansanm. E in pran nou en ta letan pour nou montre dimoun lenportans anrezistre zot propriyete entelektyel. Nou war dimoun plis pe al dan trademarks prezan, akoz i fasil pour nou pour anrezistre en non, sa design ki ou fer ek sa non. Parey nou dir lo patents, kanmenm si nou konnen Seselwa pe fer sa bann lenvansyon, i pa fasil akoz enn, parey in ganny dir, nou bann expertise, nou bann agency isi, zot napa sa expertise ladan. Sesel in en manm Lorganizasyon Mondyal Propriyete Entelektyel, WIPO, okour sa dernyen 20 an. E pandan sa letan, i annan anviron 15,000 endividi e biznes ki'n anrezistre zot patant, drwa doter e lezot propriyete entelektyel. Espesyalman kwa ki ankourazan, se ki par egzanp lannen pase ler nou ti pandan sa letan COVID, parey PS ti dir, nou ti vwar ki ti en moman kot nou bann dimoun ti, sa kreativite ti pli sorti, ok? So nou vwar pour dir dimoun in vin devan, zot in kontinyelman anrezistre trademark, total 651. E sa lannen 2021 nou'n ganny nou 90 trademark. E sa mon pe koz ou son totalite, you know, resident ek non-resident, ok? Ler nou get, par egzanp, sa patant ki mon mansyonnen, li nou annan en total lo nou rezis i 237, right? Me selman lannen pase nou ti anrezistre nou 30, e sa lannen nou'n anrezistre nou trwa. Akoz osi mon'n stress lo sa trwa lannen pase, se akoz sa konpleksite, ziska ler nou pa'n vreman war Seselwa pe vin devan. Me sa lannen pase nou war trwa Seselwa in vini, zot in submit aplikasyon e zot laplikasyon in ganny aksepte. Enn ki i annan pour fer avek en metod, en sistenm kot i kapab resevwar bann mesaz, i kapab translate li diferan langaz, ok, sa i annan pour fer avek teknolozi. And then nou annan nou en lenvansyon kot en dimoun i vin avek en metod pour li extract serten lesans dan serten, you know, dan serten prodwi. So, i annan pour fer avek lesans, avek kosmetik, i varye, ok? So, i ankourazan. So, vwar pour dir dimoun i annan diferan lide, e sa i, mon kapab dir partaze dan diferan lendistri ki kapab ganny servi. Sa semenn pou osi annan en kiosk an deor biro Rezistrar Zeneral ki pou donn piblik lenformasyon lo size propriyete entelektyel, parmi lezot aktivite. Sa lannen nou pe organiz en workshop pour bann antrepriz e i pou lo en Facebook Live, i ansanm avek the US Embassy, zot ki pe sponsor sa event. E nou pe ankouraz tou dimoun. Once ki nou ganny en dat konfirmasyon, nou pou anvoy bann envitasyon through diferan lenstitisyon pour sa. En lot workshop ki nou pe fer, zis pour bann agents ek bann lezot dimoun ki anvi vini dan private sector, pour zot ganny sa training, pour ler en SME oubyen en lorganizasyon isi i anvi anrezistre en patent, zot kapab al kot sa dimoun, sa dimoun i annan expertise, zot pa bezwen al overseas pour zot al pey in forex oubyen pour al pey en gro pri, e zot kapab fer li isi. E nou'n war ki nou'n ankouraz en ta dimoun pour zot anrezistre e zot pe al plis dan trademark. Now nou anvi donn dimoun sa, sensitiz dimoun pour zot konnen ki i annan utility model zot kapab antre ladan, industrial design zot kapab antre ladan, patent. So, sanmenm sa ki nou pe fer sa workshop ki zeneral. E prezan ler nou konmans war through the Registrar General's Office, lekel ki dimoun pe al plis, la nou kapab fer bann specific workshops pour diferan group dimoun ki pou kapab donn zot plis lenformasyon how to go into these things. Nou'n war ki nou bezwen en module dan sistenm ledikasyon ki koz lo propriyete entelektyel. Akoz ler nou war bann etidyan i fer parey dan science fair, zot fer bann lenvansyon, e lakonpannyen i kapab war sa, zot pa konnen, lakonpannyen i pran sa lenvansyon, i fer larzan out of it. Nou osi annan funding ki nou pe gannyen anba EU pour nou revwar nou bann lalwa. So this is a long term project, e bann defayans ki nou'n war, bann lenplimantasyon ki pa pe mars as much ki nou anvi, sa pe ganny review, e nou ekspekte ki sa lalwa, le 1er Zanvye 2022, i pran sa. Si nou kapab fer li pli boner, nou kapab fer. Pli tar pou osi annan en lot seminar ki Lorganizasyon Mondyal Propriyete Entelektyel, WIPO, pou organize lo patant, ki pou konsantre plis lo lenvansyon teknolozi, en domenn ki pe ganny bokou lentere isi Sesel. E i pou lo en Facebook Live. Nou kontinyen avek nouvel aprezan. Bomaten, gouvernman Zaponnen, pardon, in eksprim satisfaksyon avek travay renovasyon ki'n ganny fer lo nouvo sant pour lasosyasyon bann dimoun ki annan problenm tande ki sitye Mont Fleuri. Bomaten, anbasader Zaponnen pour Sesel, Tominaga Makoto, ti fer en tournen kot sa sant pour vwar travay renovasyon ki'n ganny fer. I ti akonpannyen par chairman lasosyasyon pour bann dimoun ki annan problenm tande, Anita Gardner. Sa sant i ekipe avek plizyer fasilite, lasal konpiter, bibliotek, laklas, landrwa dormi e lezot ki'n finanse anba en don gouvernman Zaponnen a en kou 76 000 dolar, ouswa en pti pe plis ki 1 milyon roupi. Sa sant ti oparavan ansyen lekol maritim. Very, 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 very well satisfied with the renovation because, you know, very sophisticated, well equipped, new Deaf Institute. So, naturally, we are very glad. We are looking for other projects, and then we are still in the process of not an evaluation, application. So, application will expire by the end of this August. So, if you have another important project, please apply. Isi i pou en landrwa kot dimoun sourd i kapab vini, en one-stop shop parey nou dir. Zot pa bezwen al en pe partou pour ganny servis. Isi, par egzanp, nou annan nou servis enterpret ki bann dimoun sourd i rode, zot pou vin isi. Epi priyorite se lekol, ledikasyon, e nou dezyenm floor se in ganny dedye pour lekol. E tou zanfan ki sourd Sesel, ki annan problenm tande, silvouple, kontakte nou, akoz isi nou annan bann teachers ki ganny formasyon spesyalize pour travay avek zot. Tou dimoun sourd pe espere kan COVID son bann i ouver, kot nou kapab fer nou bann aktivite. Akoz parey zot konnen, menm nou si dan en pti landrwa, sa kantite aktivite ki lasosyasyon i fer, ou a krwar vreman nou si dan en gran batiman. Me la avek nou batiman ki'n ouver, zot kapab ekspekte kantite aktivite, i pou en landrwa ki lively, e tou dimoun sourd pe espere. Once regilasyon i ouver en pe, dousman, dousman, nou bann aktivite pou konmanse. Prezidan Wavel Ramkalawan in anons sanzman dan plizyer minister. Sa bann sanzman i konsern kat minister prensipalman. In fer sa lanons dan en diskour ki fek fini fer en pti pe letan pase. In dir ki lapros gouvernman se met dimoun dan bann pozisyon kot zot pli efektiv. E Prezidan Ramkalawan in osi adres lezot size tel ki pri lavi. In dir pri komodite ki STC i vann pou parey lo Mahé, Praslin e La Digue. In osi donn lasirans bann travayer STC, sirtou bann lo Praslin ek La Digue, ki STC pou akonpanny zot dan sa transformasyon. Lo size pandemi COVID-19, Prezidan i dir ki sa dernyen 6 mwan sete pou met COVID anba kontrol, konmans progranm vaksinasyon e refer lekonomi. Prezidan Ramkalawan i azoute ki progranm vaksinasyon in permet pei pou reouver son lafrontyer avek larestan lemonn. In dir ki i annan ase vaksen pou tou dimoun, ki Minister Lasante pe menm donn bann etranze ki pe travay isi. Prezidan in dir ki pou met COVID anba kontrol, i pa depann zis lo gouvernman, me tou dimoun. E la in lans lapel pou sakenn de nou pou pran nou responsabilite. E nou pou retourn lo diskour Prezidan dan bilten demen e ladres Prezidan Ramkalawan pou repete lo SBC 2 apre 10 er. Air Seychelles pe al konmans en seri vol frete La Roumani, premye vol pou sa Vandredi le 30 Avril. Sa vol 9 erdtan par son avyon A320 neo ki annan 168 seat pou arete lo erport Caire, Lezip, pou pran karbiran apre kontinyen larout ziska Sesel. En kominike Air Seychelles i dir ki i ekspekte annan trwa sa bann vol depi sa Vandredi ziska le 17 mwan prosen, e zot pou anmenn plis ki 500 viziter. Air Seychelles pou osi fer bann tel vol adisyonnel an Out e Desanm. Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Alsius, i dir ki depi Sesel in ouver pour viziter sorti dan preski tou pei lemonn, sa bann viziter pe rod bann destinasyon kot zot pa pou ganny bokou difikilte pour rantre. I azoute ki Sesel i deplizanpli pe vin destinasyon pli atiran e konman sa lakonpannyen aeryen nasyonal, i enportan ki Air Seychelles i sezi bann loportinite biznes ki annan pour ranforsi son bann loperasyon. I dir ki i en plezir pour etabli sa lyen avek La Roumani atraver sa bann loportinite vol frete, sirtou tourizm, komers e devlopman ekonomik Sesel. Lapolis i dir ki i annan senk sispe ki pou repas ankour le 10 mwan prosen. Zot sispe dan en ka vol an servan vyolans ki ti arive lo semen Mon Plaisir Anse Royale Zedi swar. I annan Lakour Siprenm semenn pase in kondann Percy Changtav, 48 an, 4 an prizon pour trafik en drog kontrole, pour ede fasilit trafik en drog kontrole, e sa i 2.56 kilo eroin. Dezyenm sispe dan sa ka, son madanm Natasha, i deza pe deservi en santans 6 an prizon depi Septanm lannen pase pour preski menm sarz. Toulede ti ganny arete par zofisye Biro Anti-Narkotik, ANB, an Out 2019. 70 nouvo ka COVID in rekorde depi dernyen mizazour Minister Lasante le 24 Avril, e Minister Lasante i ankor pe demann tou dimoun pour kontinyen pratik bann mezir lasante pour anpes COVID propaze. Parti lopozisyon United Seychelles i ofer solidarite o Komiser Lenn isi e pep Endyen swivan sa dezyenm vag COVID-19 ki pe fer ravaz dan sa pei. Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, in dir dan en let pour o Komiser Endyen, Zeneral Dalbir Singh Suhag, ki US i angaze pour travay avek gouvernman e pep Endyen dan nenport fason ki i kapab pour ede adres bann defi sa pandemi. Sa kominike i osi felisit gouvernman e pep Endyen pour bann vaksen ki zot ti donn pep Seselwa an Zanvye. Lo kote sport, apre ki i ti'n konplet son challenge 15 kilomet ant La Digue e Praslin, Felicity Passon i dir ki menm si i ti pe fer sa zes pour en koz saritab, i osi partaz son lakonplisman avek tou Seselwa an antye. Nou lekip ti zwenn avek Felicity Dimans lo La Digue, kot in dekrir son parkour Sanmdi. Mon en pe fatige, selman pa mantalman, I mean, yer ler mon'n antre dan por e mon'n war tou sa dimoun ki ti la, it was really amazing pour mwan war tou sa bann dimoun ki'n vini, ki'n siport mwan, ki'n konmsi krwar dan mwan, e osi sa koz ki nou pe sey anmas larzan. So yeah, moralman mon ok. Fizikman mon en pe fatige, selman mon lekor i ok. Mon medic, Gracie, yeah, in fer sir ki in byen take care of mon lekor, mon recovery ti vreman enportan. So, le moman ler nou'n fini Anse Calliste, nou'n revin isi, in fer sir in pran mon BP, tou mon vitals, e osi in fer sir in fer sports massage pour nou fer sir ki ozordi mon pa pou konmsi feel tou sa lafatig yer. E osi pour mwan, pour li fer sir ki demen mon pou ok pour mwan kontinyen avek mon training parey normal. Soley, well, soley actually yer, nou'n sanse, i pa ti tro for. Selman 4 erdtan dan en soley normal. Epi osi, yeah, I had gran distans, epi sa kouran, ler nou ti pe kit Praslin, ti vreman for. Konmsi mon'n bezwen travay dir pour mwan konmsi, like, fight against this current pour mwan sey match sa lafors kouran. So yeah, definitivman pour mwan, ti plis zefor ki mon ti pou mete dan basen naze. E osi selman, wi, mon'n byen konserv mon lenerzi. Ler nou'n sorti La Digue, nou'n antre Praslin, mon'n pran li ase ok, mon pa'n speed up tro bokou. E zis ler nou'n kit Praslin, mon'n santi sa kouran, mon krwar tou dimoun pe dir mwan, wi, mon'n al pli vit sa dezyenm lanmwatye, selman mon pa'n war li koumsa, I mean, pour mwan, mon'n santi mon pa ti pe bouze akoz sa kouran ti vreman for. Mon'n zis konmans servi mon lazanm ki mon pa'n servi lo premye bout akoz mon ti pe sey konserv mon lenerzi. So yes, I mean, it looks like mon ti pe al pli vit, selman actually mon ti pe zis konmsi sey match sa lafors sa kouran. Freestyle i, I mean, like, ler nou pe koz lenerzi and, you know, efficiency, freestyle i definitivman, it's the best. So yeah. Apard sa kouran, okenn lezot pti lobstak? Non, ti annan plankton, bann lagrate in vreman konmans pik mwan le moman mon'n kit La Digue. Selman, I mean, ti napa keksoz mon ti kapab fer, zis kontinyen naze, selman, I mean, la mon war lo mon lazanm, lo mon lebra, i annan en ta pike ki mon'n gannyen. Selman yer, ler mon ti pe santi li, there was nothing I could, bezwen kontinyen, mon sey, you know, think of other things. Pa ti pe fer li pour en tan, selman mon vreman kontan. Mon fer li dan 4 erdtan, mon krwar, 8 minit koumsa. Selman mon pa kapab dir ki mon ti pou kapab al pli vit akoz mon pa'n deza fer en distans parey sa. So, sanmenm sa, ler nou kit La Digue pour nou al Praslin, mon pran li vreman easy akoz mon pa ti konnen ki mannyer zafer ti pou ete ler nou ti pe retournen. E osi mon lenerzi, mon pa ti konnen si mon ti, I mean, mon ti konfidan ki mon ti pou fini sa lakours, selman pa ti konnen ki mannyer mon ti pou fini, whether it be a struggle, I mean, ti difisil, wi, selman mon ti ok. So, I mean, la ki mon konnen mon kapab fer sa distans, mon konn sa strategy ki mon servi yer. I mean, si mon fer li ankor dan lefitir, mon konnen mon kapab al pli vit, wi. Yeah. Mon krwar sa koz ki nou pe esey raise funds for, lasante mantal, i en keksoz ki mon krwar, e sirtou la ki tou dimoun i realize ki en keksoz vreman enportan. Dan lepase, mon krwar ti annan ankor en stigma against mental health. Selman mon krwar keksoz pe sanze, mon war dimoun i pe pran li an serye, i en keksoz vreman enportan pour tou dimoun dan nou sosyete. So mon krwar petet wi, akoz mon'n fer li pour sa koz, tou dimoun in konmsi, i en keksoz personnel, ou konnen, nou tou nou kapab, nou annan en relasyon avek lasante mantal. So I think pour sa rezon, tou dimoun in konmsi kapab vin ansanm pour nou tou donn sa sipor, pa zis donn mwan sa sipor, e osi sa koz ki vreman enportan. So yeah. Ki vedir pour ou tousala? Honestly, mon pa ni tro konnen, I mean, pour mwan, yeah, i en gran achievement, mon vreman kontan, selman, I don't know, mon pa war li koumsa, I mean, mon war li, mon pa pe fer li zis pour mwan, pour Sesel, pour mwan, pour lasosyete, so, I don't know, pa war li zis en achievement pour mwan, mon annan 21 an, wi, mon zenn, selman i pour tou dimoun, ou konnen, i en keksoz ki mon le partaz ek tou dimoun. Moralman, i donn mwan sa lafors ki mon bezwen pour mon kontinyen avek mon training, e osi, yeah, pour Zwe Olenpik ki pe vini. Be osi pour tou bann levennman dan lefitir, I mean, zis parey mon'n dir avan, ler mon war sa sipor lo port, yeah, it's just wow, konmsi that for me, that was the main attraction. E yeah, i donn mwan en ta lespwar, I mean, pa zis dan mon karyer naze, mon konnen tou dimoun pou donn mwan sa sipor, pou kontinyen donn mwan sa sipor. Selman osi, i donn mwan lespwar pour dimoun Seselwa, I mean, ki mannyer nou war mannyer zot in vin ansanm, all the love, the support, is just, it's amazing. Nou annan sa dan tou dimoun, you know, so it's just, parfwa i pran en levennman koumsa, I don't know, a common cause pour anmenn tou dimoun ansanm, and for me, it was the best thing. Se lekip Paola ki gran venker konpetisyon Heineken Slam ki ti fer Sanmdi, ki ti osi premye konpetisyon lapes ki Seychelles Sports Fishing Club i organize sa lannen. An tou, set bato ti'n vin partisip dan sa premye konpetisyon lapes. Lekip Paola ti fini sanpyon devan lekip Slow Turtle par plis ki 1022 pwen. Pour sa set bato ki ti partisip dan sa premye tournwa pour sa lannen apele Heineken Slam, depar ti 5 er bomaten e apre zot ti retournen avan 2 er apremidi pour pez zot bann pwason. Dan sa Heineken Slam, ti annan de konpetisyon dan enn, organize par Seychelles Sports Fishing Club, par lefet ki apard pri pour slam endividyel pli lour, ti osi annan pri pour bato ouswa lekip ki'n larg plis pwason anba progranm Billfish Release. Pour ranport en slam dan sa konpetisyon Sanmdi pase, bann bato ti bezwen atrap trwa kalite lespes pwason, bann ki byensir i ganny atire atraver laliny trennen, kingfish, ton zonn e dorad. Apre ti osi annan pri pour sak kategori pwason pli lour. Team Paola ti parmi bann premye bato pour bord Yacht Club, landrwa kot tou bann pwason ti ganny desarze e peze pour sa konpetisyon Heineken Slam. Pour bann kategori pwason pli lour, lo kote dorad, runner-up avek 7.18 kilo ti lekip Slow Turtle, e lekip venker avek pli gro dorad ti Renzo Boys avek 10.24 kilo. Pli gro kingfish ouswa wahoo ti al pour lekip Top Secret, pour zot ti pez 13.06 kilo, zot bat lekip Slow Turtle ki'n atrap en wahoo 11.84 kilo. Apre ton zonn, sete lekip Paola ki ti dominen, kot zot pran toulede pri pour pli gro, ensi byen ki runner-up. Bann ton zonn ti pez 22.4 kilo e 21.4 kilo. Lo kote pri pour slam endividyel pli gro, venker ti lekip Paola avek 537.56 pwen, zot bat Team Renzo Boys ki ti fini avek 532.4 pwen. Sanmdi pase, lekip Paola ti preski partou dan tou kategori, zis dorad ek wahoo ki zot non pa ti mansyonnen, me lo kote konservasyon pour plis pwason ki'n ganny large anba progranm Billfish Release, zot ti runner-up avek 100 pwen, zot ti'n larg en sel fish, e venker avek 200 pwen ti lekip Top Secret ki son skipper Benjamin Waro ek Dayan Ibrahim, zot ti'n larg de sel fish. Nou journey ti konmans de trwa zour avan konpetisyon, planifikasyon, met bato pare, be nou ti a kontan remersye Kaptenn Benjamin ek son bato. E pour nou, as always, i en plezir pour vin partisipe dan bann konpetisyon lapes, ou konnen. It's more than winning. Mon krwar sustainable fisheries Sesel i en keksoz enportan pour nou realize. E ozordi, teamwork, as always, i pa en zafer endividyel, ou pa lapes en pwason ou tousel. So, donk, baze lo teamwork, baze lo nou komitman, e finalman lanmitye antre nou bann brothers, mon krwar nou vreman ere ki nou'n partisipe e ki nou'n kapab tyonbo de gro sailfish ki'n kapab met nou dan sa pozisyon e ki nou'n kapab release zot successfully. E mon krwar i pli enportan pour bokou dimoun realize pour dir, letan ou tyonbo sa bann billfish, i bon larg zot akoz i donn en lot dimoun sa loportinite pour apresye sa lanmour pour lapes ki nou, nou annan. Finalman, sanpyon sa konpetisyon Heineken Slam ti lekip Paola avek 1590 pwen avek trwa slam. Zot ti bat lekip Slow Turtle par 1022 pwen ki ti fini runner-up. Premyerman, nou'n travay konman en tim, nou'n kalkile, nou'n koze ansanm ki mannyer nou pou fer li ozordi. So, nou target ozordi, premyerman, ti pour nou award dorad. Annefe, nou'n kapab dir nou'n ganny senk, sis dorad granmaten menm. Apre, nou'n target pour nou al lo wahoo, kingfish. Nou'n ganny trwa. Apre, at the end, nou'n target pour nou al lo yellowfin. Selman, keksoz not there. Konmsi nou mars dapre nou plan. Konbyen demars sezon ki vedir pour zot? Well, nou byen kontan akoz nou annan en lig, nou lo sa lig, e sa lig, lannen pase mon ti gannyen, well, mon tim ti gannyen. E la nou byen konmanse, nou byen kontan. Kapab defann nou tit ou pa? Nou pou seye, wi, nou pou seye, nou pou seye nou tou pour defann nou tit, wi. Slow Turtle ti fini avek en total 568 pwen. Oh, the day was wonderful. We caught quite a few fish. We caught seven or eight dorado and eight or nine kingfish and one yellowfin. So we caught one slam, which is how we came in second place. But it was lovely. And the best thing was we had three juniors on board, you know, ages 9, 10, and they did most of the fishing. So it was just a great day. Mersi pour ki'n swiv bilten e pas en tre bonn sware.